heddiw fydd 'na dwy o ferched yn ffraeo am bywyd heddiw ac 19 dim dim. Cawn ni Cadi i'r chwyddfan, plis. Be sy'n y fag 'na? Meindia hi, dwi 'di bod yn dodjo. Pam bod ti yma ta? So ia, mae 'na hogan o'r enw Kate ia, cael ma'n ysgrifennu llythyrau 'ma iddo fi ia. Ond gynna fi mynedd sgwennu'n annoy, so fi'n textio hi non-stop, be di cael ateb? O reit. O na, dim just hynna. Dwi hefyd yn gweld ar y stryd a mae'n codi creeps arni fi efo'r mascara 'na 'di smudgio gwyneb hi. Mae mor ddigywilydd. Ia, ac? Mae'n dweud bod bywyd cyn 19 dim dim yn lot anoddach na bywyd heddiw. Be ti'n feddwl bod y fywyd di'n anoddach na fy mywyd di? Mae tadan yn cael 1.5 ceiniog am bob llechan mewn ei wneud, a ti ddim yn cael ceinioga yn y 30 cyntaf mewn ei wneud oherwydd bod y boss yn dweud bod nhw'n disgyn allan ar y ffordd i Gaernarfon. Lle mae dy dad yn gweithio? Chwarel Llanberis. Faint o dada sgin ti? Ond un sy'n dangos faint yn fwy o waith ti sgenni fi. Ti'n codi creeps arni fi efo'r blobs foundation a dros dy wyneb. At least bod fi heb mascara di smudgio dros gwyneb fi. Brêns gweithio, ti'n galw hynna? Ha, myna, ti'n gweithio. Dyna pam gennych chdi fol mawr na felly e. Dim hynna faint o dew. Ti'm yn gweithio o gwbl. O, actually, dwi yn. Be, ti'n codi 5 o gloch bob bora i odro buwch, wedyn helpu dy fam, wedyn golchi llestri a dillad a wedyn glanhau y tŷ. Na, gwaith. Dwi'n gorfod gwagio dishwasher bob dydd Gwener. Ac ar ben hynna, dwi'n gorfod gwneud gwaith cartra. A mae hynna'n profi bod bywyd ni yn lot gwaeth na bywyd chi. Be, ti'm yn cael gwialenodiad yn yr ysgol? Be? Dwi'n gorfod aros mewn bob amser egwyl, mond os mae'n penderfynu dodjo. Fyddwn ni'n dod ar ôl break bach. Cut! Mwy o make-up i'r genod. Make-up. Ti'n boen dyn. Cau di dy geg, teacher's pet. Newch chi stopio ffraeo os gwelwch yn dda? Be di make a make-up ma? Stopia sôn am make-up. Tada sy'n neud rhan fwyaf arno fo, efo llwch y llechi. Ugh, oh my gosh, oes 'na llechi yn foundation fi? Oli. It contains slates. Stopiwch faffio efo make-up ma rwan. It contains slates, ti'n feddwl y thico? Di hwn ddim yn make-up, so gai ffaffian efo fo. Be di o? Glo. Help! Security! Security! O, mam bach. Dych chi fel anifeiliaid gwir? At least bod fi'n byw fel un. Ar ôl y ffaffio mae gyd, mae Kate a Cadi wedi setlo lawr. Dwi'm yn meddwl ella fydd 'na lot o gwffio munud. Oh, keep dreaming, honey. Nei di byth ennill fi. O, bring it on then. Come on then, dechrau hi. Help, security! Come on then, mae dad fi'n wrestler. Stop! Wel, dad fi nath wneud y can migl di magl di. Ah, please paid â mysio, dwi'm yn licio dŵr. Be ti, witch? Na, just paid. Dim o fod yn yna, mae hynna mor digwilydd. Tria fi. Ond hynna gyna chdi. Dwi'm yn gweld dim byd efo chdi. O, gei di weld, dy munud. Come on then. Dwi'n mynd ofn dŵr, sti. Sut ti'n licio hyn? Dydw i ddim, ond ydych chdi'n siŵr o licio hyn. Ah, please paid! O, na, na i.